Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn hrơi anai mơnit anai, mơi dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi tlaih čun biă, ruă ruê kơ tơlơi hơdip grăp hrơi mông ană čar kơmar ta, dŏ čŏk hia, dŏ rŭng răng, ră anai dêh. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh, ta thâo, kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang, hiư̆m pă lĕ, kiăng tơlơi dưi, hăng tơlơi keh kăl kơ ană ƀuôn sang ta. Anŭn hơnai lĕ, rĭm tring, rĭm anih tăm yơh ta ƀuh Yuan ñu mŭt tơma. Ană ƀuôn sang ta nao pơ hma, ñu kă tơ hma mơ̆n. Nao pơ čư̆, ñu kă tơ pơ čư̆ mơ̆n. Nao pơ Bình Dương, ñu kă tơ Bình Dương mơ̆n. Yua hơget lĕ? Yua dah ană ƀuôn sang ta ñu thâo Yuan ngă sat kơ ñu. Samơ̆ ñu ƀu thâo pơkơdơ̆ng kơ lĕ. Yua dŏ pơblah tơngan. Ih lăng ană ƀuôn sang hơnai, đĭ dêh wai, đĭ dêh mô, đĭ dêh kông nông, đĭ dêh lăm tăk, nao pơ hma kiă tơ mơ̆n. Tăp năng kơ djă rŏk mô gơ̆, tăp năng trơi, tlŏ djuh, kiao phŏ, biă kơ sang thu dêh kơ mơ̆n. Anŭn tui ih ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă lĕ tơlơi hơdip ană ƀuôn sang ta hăng Yuan hiư̆m pă ih ƀuh. Ƀôdah hmâo tơlơi pơrơnôm dơ̆ng mơ̆n, ƀôdah hiư̆m pă lĕ. Tui ih ƀuh bruă hơdră Yuan ngă tui anai. Kâo bơni kơ met wa khua mơduôn, tơlơi wơ̆t čar tač rơngiao, thâo lăng wĭt kơ ană plơi pla anai ƀuôn sang ta. Kơ tơlơi kơnăp mơñai anai. Tơ̆ng tơlơi anai kâo ƀuh anŭn Yuan anai, lĕ hmâo tơlơi trŭn anai kâo mjing tơ hmâo. Ñu trŭn anai ñu pơrai ƀơi yơh. Anŭn tơlơi ƀuôn sang anai tơlơi abih bang đa mơnuih mơnam ta ƀing met wa khua mơduôn đa truh pơ čar mơkah mơkŏn đa wơr bĭt hĭ đa. Ƀu thâo hmâo thâo anŏ ruă ai ôh. Ƀu thâo ruă pran ôh jing. Tơ kơ lĕ mă đuaĭ tlaih mă ta pô lĕ, mă lĕ anŭn, tlaih mă sang anŏ ta dưi lĕ anŭn. Anŭn. Kơ lĕ đuaĭ kơ lŏn ala ta lĕ arăng mă, arăng ƀiăng anŭn, arăng čăm, arăng pơdjai ană plơi pla anŭn. Ta nao pơ dih gum gôp bĕ. Ta nao pơ dưi nao anŭn ta brơi bĕ. Lĕ. Hră ta ngă bruă anŭn hmâo bĕ tơlơi bơni hơơč kơ ayŏng adơi đĭ nao mă phaih. Bruă arăng ngă anŭn, ƀing kơ thâo hră mơar anŭn. Lĕ. Dua tlâo ƀing kơ thâo anŭn kơ ƀuh kơ ur triu anŭn. Pơ ƀuôn sang thâo ngă lĕ. Ƀuh yơh ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta lĕ yơh ta anŭn tăm brơi mă soh hĭ. Lĕ. Ƀơi đai, ƀơi anŭn, ƀơi anŭn, anŭn ƀuh abih yơh ayŏng adơi ƀuôn sang. Đĭ dêh mă mơ̆n, ngă hma krư̆ mơ̆n. Đĭ đang kơsu gơ̆ tơkĕ mơ̆n. Đang boh anŭn. Boh sô riêng gơ̆. Sô riêng gơ̆. Mă tơkĕ, mă tơkĕ hĭ. Anŭn, tơlơi huĭ lĕ mơnuih huĭ mơ̆ thâo pơ̆i tăm ñu lah. Pô phun boh gơ̆, pô mơdê kơtar gơ̆, boh plôm gơ̆. Lah. Tơlơi ƀu gah đe lĕ boh blang. Ta lĕ boh plôm gah ta dih. Yơh, yơh. Anŭn anai buč hĭ gơ̆, anŭn anai brih hĭ jrao mơdê gơ̆. Gơ̆ pơdjai mơ̆ng drơi jan ta pơdjai anŭn ƀơi đeh čar ƀơi drơi anŭn ƀơ̆ng huă dih yơh Yuan ngă ta. Yơh, yơh. Ƀu djơ̆ lĕ sa ôh ayŏng adơi ƀuôn sang. Anai kâo ƀuh mơ̆, yơh tơ anŭn ayŏng đang đih anai, kâo ƀuh kâo hling hlang mơ̆, kâo prơh čô kâo, kâo tŭk min. Pô anŭn gơ̆ mơnê gơ̆ lĕ. Abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang gơ̆ lĕ. Ƀing đơ đang ngă thâo YouTube. Ngă yơh gơ̆ lĕ. Mơnê anŭn dưi trŭt sô rơm anŭn, pơ ƀing lơkơi dưm anŭn lĕ. Lĕ lơkơi sar mơdê mơnê sar kơtar lĕ. Yơh ƀu gơ̆ mih mơnê rơm lĕ gơ̆ thâo lĕ đĭ yơh anŭn. Pơđĭ pơ-ai, pơđĭ pơ anŭn tơlơi thâo khĭn song. Mơnê gơ̆ dưi lĕ yơh anŭn ih. Gơ̆ ƀuh, gơ̆ ruă ai mơ̆ gơ̆ lĕ. Gơ̆ 2018 gơ̆ nao gơ̆ lĕ, gơ̆ dŏ pơ dih. Anai 2024 tơm gơ̆ năm thun ih. Gơ̆ dŏ pơ dih. Gơ̆ ƀuh ruă ai yơh gơ̆ lĕ. Kâo bơni mơ̆ kơ ñu, ñu mơnê ñu thâo mơ̆. Hơdră pơ̆i, mơ̆ anŭn khĭn anŭn mơdah đĭ. Khĭn dưi lĕ brơi ayŏng adơi ƀing đơ thâo anŭn mơdah YouTube, mơdah đĭ lĕ đĭ. Lah. Anai anŭn gơ̆ čeng, mơnê anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang. Pơ đa ƀing lơkơi đa lĕ mục sư đa. Tui ñu nao mục sư anŭn. Anŭn kâo ƀuh. Ñu pĕt hĭ yơh đa. Pơ anai gơ̆ phaih tơpă mơ̆ kâo ƀuh hĭ. Lah. Gơ̆ lĕ kâo ƀuh arăng ngă kơ ƀuôn sang, kâo ngă kơ ană plơi, kâo ruă ai yơh, gơ̆ lĕ. Ruă Ơi Adai yơh, gơ̆ lĕ. Tơdah mơ̆ thâo anŭn jing yơh. Đơ ƀing ayŏng adơi thâo ngă YouTube ƀing anai anŭn. Kâo ƀuh lơkâo yơh, gơ̆ lĕ. Mơdah đĭ yơh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀuôn sang gơ̆ mơnê. Gơ̆ mơ̆ ai mơ̆, mơ̆ ruă Ơi Adai gơ̆ mơ̆ gơ̆ lĕ. Anŭn mơ̆ gơ̆ sui mơ̆ gơ̆ nao anŭn. Brâo mơ̆. 2018 mơ̆ gơ̆ nao. Samơ̆ gơ̆ dưi mơthơr đĭ mơ̆, mơdah đĭ mơ̆. Gơ̆ mơdah đĭ anŭn ƀu djơ̆ gơ̆ ƀu dưi ôh ayŏng adơi ƀuôn sang. Lơkâo mơ̆ng arăng mơ̆ čang arăng kra brơi. Mơkiăng djru brơi. Pô ƀing lĕ đa mục sư, đa lĕ khua pơtô, đa thâo lơgơi đơi lĕ, đa nao pơ anăp yơh đa lĕ. Đa lĕ hrăm đơi đa. Đa dŏ hrăm dơ̆ng lĕ đa, đa dŏ ngă hla kơ dơ̆ng đa. Đa dŏ tơguan mơi nao lĕ anai mơi ngă lĕ mrâo dơ̆ng. Anai anŭn nao pơčrŏk nao pơ anŭn. Arăng pơkĕ hră mơ̆ng đưm đă mơ̆ng ơi kơ mơ̆ng ơi Pham Êñuôl dih. Anŭn yơh. Truh ƀơi ơi kơ. Lĕ đa dơ̆ng truh ƀơi ơi Duen gơ̆. Ta pơtô nao ôh tơ anŏ ƀing wa hên gơ̆ ƀing anŏ ơi mơtuat gơ̆ anŭn. Ta čang đa mrâo ta nao dơ̆ng ta dơ̆ng tŏ mă nao anŭn mrâo dơ̆ng. Tơlơi anŭn kâo ƀuh ling lang yơh. Tơlơi anŭn dua tlâo dơ̆ng kâo ƀuh lĕ arăng tiap dưm prăk kăk wĭ laih. Yơh laih. Arăng tah msur abih laih. Brơi pơhil pơnĕč, brơi anŭn ngă anŭn kah. Mơ̆ pơhil dơ̆ng ta. Anŭn yơh. Pơnĕč dơ̆ng ta. Samơ̆ tui yơh ta ƀuh ta thâo anŭn ta ƀu hil ôh tơdang Jrai ta. Hil kơ Yuan tơ Yuan anai pơm čut. Yơh, yơh. Yuan anai yang sat. Đai kra yang klin, Yuan klin anŭn. Ta ƀuh ta hil mơ̆ng lŏn ala ta dih yua kơ anŭn ta đuaĭ. Ƀu ta hil kơ ƀôn sang, ta hil kơ ayŏng adơi, ta mơ̆ ayŏng adơi. Yuan rŏh ta anai. Yuan. Hil anai ta rai kơ Yuan mă lŏn ala yua ta. Mơ̆ng đưm đă đah hlâo Yuan ta mơ̆ trŭn lŏn ala ta ƀu ta đuaĭ ƀôn sang ta dih, ayŏng adơi ta dih. Ta mơ̆ ayŏng adơi. Anai, mơ̆ng đưm đă đah hlâo ayŏng adơi ta lĕ. Ñu lĕ kơ ta tuyên truyền. Ñu lĕ kơ ta chống đối, ñu lĕ yua rai ƀing lăm rai ƀing ñu lĕ FULRO. Ƀing khủng bố ñu lĕ. Tơ ƀu Yuan trŭn mơ̆ng đưm đă đah hlâo, ñu tam khủng bố. Ƀing ñu khủng bố. Ƀing ñu khủng bố. Ñu mă lŏn ala ta, mă kem tao ta, mă ngă hma ta. Jah hĭ, mơdê kơtar ta, brih hĭ jrao. Ƀing ƀôn sang jah hma mă krư̆ đĭ tê thut, mă thu. Tơkĕ djuh mă mơ̆, čơkăn mă. Ƀuh yơh. Anai ñu pơdjai anŭn. Pơdjai drơi jăn anai, pơdjai anŏ ƀơ̆ng huă anai. Pơdjai đôm ta, đăm anai, kơ ñu kŏng ñu ƀu, ƀu lah. Tơlơi ƀu mơtao anai dih kơ khăng ñu tŭ pơdah ƀơ̆ng mă, mă mơ̆. Lah. Pơ̆ng kơ lĕ mơnuih dơ̆ng. Lah. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, anŏ lĕ, anŏ Yuan lĕ anai. Tơlơi anai arăng phat kơđi arăng ƀuh lŏ ƀơi anăp dih. Tơlơi anŭn čang đuaĭ pơ ñu dêh rai. Yơh, yơh. Tiap mơ̆ arăng ka ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi arăng ka găl mông ñu. Ka găl mông ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo čang lĕ lu mơ̆, samơ̆ mông mơ̆ ƀĕ pơphĕ lĕ ayŏng adơi kơ mơi. Anŭn kâo ƀuh yơh. Yơh lah. Ih ƀuh laih kơ abih bang, tơlơi đeh mă ču, tơlơi ruă ruĭ thâo laih met wa. Abih bang hơdră Yuan ñu nao lĕ ƀu djơ̆ djru kơ ta ôh. Ñu nao, ñu kiăng trŭn nao prai. Ih ƀuh ñu lĕ ñu ngă jơlan. Lah. Bơni kơ lan ñu lĕ. Lah. Ngă sang hră bơni kơ hră. Apin anai ngă jơlan lĕ, ñu kiăng tui ană ƀôn sang mơ̆ng miền Bắc dih. Nao pơdŭ kơyâo pơtâo ta. Mơ̆ng lŏn čar tơpơngư Đêga ta dih. Mă hlô mơnơ̆ng. Mă hlô mơnơ̆ng anai sĭ pơ Trung Quốc dih gŏp ñu met wa. Ƀu djơ̆ ñu nao sa yơng kơ ta ôh. Ñu lĕ ngă điện, ngă điện pă ñu kơ ăp đôč hă, ñu thuê prăk mơ̆ kơ ta. Prăk mơ̆. Ñu lĕ ngă ƀu hmua ia, hmua ia pư̆ năp ia ta, pư̆ ia ta kơ ta tuh prăk mơ̆ kơ ñu. Ta hmâo mă đôč ôh. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, ñu pơư pơnăng, pơang. Ñu lĕ ta mơnuih khủng bố, lĕ mơnuih ta yơh mơnuih chia rẽ đoàn kết phá hoại chính sách. Hiư̆m pă lĕ phá hoại chính sách lĕ chia rẽ đoàn kết. Tơdah ta chia rẽ ñu ƀu dưi tŭ ôh ta mơ̆ng Hà Nội dih. Anŭn yơh. Trŭn anai hă anai ñu trŭn pơ ta ñu kiăng ngă hă ta tui kâo hmư̆ mơ̆ng rai ayŏng adơi ta dŏ pơ čar tač rơngiao dih. Ruă ruê lĕ, ayŏng Wik, kơ ruê lĕ kơ ƀing Mi lĕ ñu họp anăp anai. Arăng ƀu kiăng tŭ jum nơ̆ng mơnuă Việt Nam ôh ta. Mơ̆ng anŭn Yuan ñu liên quan hăng kơ tơlơi ñu iâu hăng Trung Quốc. Anŭn yơh dram gơnam Trung Quốc hă anai tăm ƀơi thị trường Mi ƀu ƀuh arăng ta. Wơ̆t quan ƀing sĩ quan, ƀing mơnuih Trung Quốc sĩ quan, sĩ quan sŭp anai quan phê anai. Dŏng krư̆ mang ƀing anai. Arăng pơtô, arăng pơtô. Wơ̆t lĕ Việt Nam tăm ñu hmâo gian mác, tui ñu sang ñu yơl dram gơnam mác anŭn, ñu iâu anŭn. Tem anŭn ƀơi ao lĕ kơ Trung Quốc. Hă anai Việt Nam kăn dưi pŏk. Pŏk sang sim nel mơ̆, pơ čar Mi hă anai. Anŭn anai ta ƀuh hă anai nước Mi hă anai tơdah ñu đĭ mơni pơnăp tổng thống. Đảng Cộng hòa đĭ tăm lĕ anŭn ai ñu. Yuan hăng Trung Quốc anai ƀu dưi hơdip ta. Yua kơ lĕ ƀu tŭ jum ôh, kẻ thù nhất thế giới lĕ. Kẻ thù ñu lĕ kơ Yuan, kơ Trung Quốc, Mi. Pơ Trung Quốc hăng Yuan anai ñu jing sa đảng jing. Jing sa đảng. Tơlơi jing hă, amĭ hă ama đôč tơ ñu. Hơyă ñu jing. Anŭn ta ƀuh tơlơi hơdip abih bang mơni mơ̆ met wa in ƀôn sang. Ƀing ih anăm pơư ôh kơ ră anai hŏk ngă kơphê, ngă tiu, ngă sầu riêng anai dih hmâo ôh. Yua dah mông hmâo sa hrơi ƀing ih či hia. Yua kơ lĕ ngă sầu riêng, sầu riêng ƀu blơi anai. Sĭ kơtor, kơtor ƀu mă, kơtor ta thâo ƀơ̆ng. Pơ sầu riêng, pơ kơphê ta thâo ƀơ̆ng mơ̆. Tơlơi anŭn yơh met wa, mông anai hiam biă abih bang bruă ih kơna, nơ̆ng mơnuă tơ ih, laih dơ̆ng sĭ ƀơ̆ng năng tơlơi năng, laih dơ̆ng tơ kơtor tơ ih yôm. Dah rơmon rơpa ană Jrai pê ta pơdjai ih Yuan lĕ ñu hơdip, ñu thâo sĭ mlĕ, ană ƀôn sang thâo sĭ mlĕ ôh. Ƀu ơi yă nơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih thâo mơ̆ ta rơmon rơpa mơ̆. Ta nao pơ hma ta ƀơ̆ng bê blang, hơbơi. Kơi hyu kơ lơi bơi čơning. Bơi tơpŭng, ta rơmon rơpa đưm, hmâo rơpa ôh. Laih dơ̆ng ta pla tơ kơtor ta nao ta ƀơ̆ng, ta hmâo kơƀah ôh. Rơnŭk prŏng anai kơ ta thâo sĭ. Pơdrŏng đưm, pơdrŏng rơmô kơbao. Čeh tŭ kơ ta pơdrŏng đưm. Hă anai hiư̆m pă ƀing pơdrŏng anai, rơdêh tŏ, rơdêh anŭn meh. Đưm ƀing ta thâo yua meh. Đưm ƀing gah Đêk, gah Reo, dih gah Kampuchia anai đưm anai, yua plih añŭ anai. Plih añŭ, plih meh đôč. Añŭ kril, añŭ ta čŏt puh tơwơ. Yua plih anŭn đôč yơh, lĕ meh anŭn wăl mơ̆ng ƀuăt mơ̆n wa, rơnŭk đưm dih. Mơ̆ kiêng, arăng buh kiêng. Buh kiêng. Kiêng yôm mơ̆ kiêng. Ƀuh yơh. Yua pơ đa anŭn pơtel, yua sĭ mơ̆ đưm dih. Pơtel ƀu djơ̆ pơtel ča meh hŏ, pơtel. Anŭn yua sĭ mdrô đưm met wa. Tơ Yuan anai hă anai anai sĭ mă tĭng anai kĭ yơh. Laih hmâo meh anai mdrŏng yơh rơnŭk anai. Hmâo rơdêh mdrŏng yơh. Djai lĕ mdrŏng, hơnai ƀu djơ̆ mdrŏng tơlơi ta djai kơ ta anŭn mĕt wa. Anŭn anai dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun ƀiă tơlơi yet lĕ anai rơkâo pap abih bang mĕt wa. Mơi hơ̆k mơak ƀing sem dlăng hlâo mơi mjưh tơlơi yet lĕ anai, mơ̆ng mơnit mông anai mơi mdah. Brơi ih thâo mĭn kơ lĕ abih bang bruă ta hơdip, hơdip kơ hlơi. Laih dơ̆ng gih thâo kiă kriê sang anŏ ih pô, anăm kiă kriê pơ gơnam Yuan ôh. Kiă kriê kơ phung djuai ta pô, amĭ ama ayŏng adơi ta pô yôm, ñu dŏ hơdip hăng ta. Yuan anŭn tơdah ih djai, ih lăng yơh, ƀu mơ̆ Yuan anŭn tŏng čing hăng ta. Ƀu mơ̆ Yuan anŭn tŭ jum hăng ta, Yuan tŭ jum ôh, Yuan tơdah ñu juăt tŏng ten hăng ih lĕ. Ñu pơhiăp hăng ră ñang, phŏng ƀing ñu hơpŏk prăk mơnơ̆ng hơtuh, ƀôdah hơtriu tơm anŭn yơh. Giăm anŭn ñu klĕ ñu. Ană ƀôn sang ta pô yơh, dŏ hăng ta. Krŏng mơ̆ng tlam truh rơdah. Laih ană ƀôn sang ta pô mơ̆n anŭn čoh luh pơ ta mĕt wa. Ƀu hmâo Yuan mơ̆ čoh luh hăng ta ôh. Anŭn kâo khăp pap mơi ră ruai anŭn lĕ ƀu djơ̆ tăm tơ ih ƀu puah abih bang ană ƀôn sang ta ôh. Laih dơ̆ng mơi ră ruai pô hlơi ngă bruă kơ ană Yuan. Brơi mơdơi wĕ. Khăp pap kơ ană čô ih pô, wai lăng ih pô. Yua dah mơni pơnăp hlâo adơi Yuan ñu tlưh yơh. Hăng ñu hăng Trung Quốc. Mơi bơni ƀôn sang khăp ih.